Uno munsi rero nabazaniye akandi kantu k'ubwenge, aho tugiye kuraba aka business wiyandikisha ata gishoro bigusaba, hama ukazoca uza urakora trading mining ku munsi ku munsi, ugaca uza uraronka amatroni atari make. Rero turaja ngaha muri WhatsApp, umaze gushika muri WhatsApp uca uraba ahantu hoba hari iyo link, ndaza kuyibaha muri groupe, abari muri groupe yanje, uca uyicako uca ubona ko ushikira aha. Okay, maze gushikira ngaha rero link niyi, link niyi guys, niyi, uca uyifyondako aha ahari aya majambo, uca uhafyondako, uca ubona ko bagutwaye no muri Play Store. Okay, urarindira gato bikuguruka. Okay guys, hamaze gushika muri Play Store, muri rya link winjiyemo ushikira ngaha hanye hari iyi application. Rero wewe uza kuba uri mushasha uca ufyonda aha hanye hazoba hari install, mugabo jewe kubera ndayifise nca nca ngaha hari ouvrir. Urabona iyo uca ushikira aha. Jewe kubera nakwiyandikishije urabona yuko vyamaze kugira nte kuyikora, kubera nakwiyandikishije reka ngire logout ndabereke ingene namwe muca mwiyandikisha. Hama umaze rero kwinjira muri rya application uri mushasha, uca uza ngaha anye, aho uhashira izina ry'iwawe, ushireho email, aha ushireho phone number, nimero ya telefone, utanguze +257 aha, hama uce ushirako nomero ya telefone, aho uca ushiramwo mot de passe, ningaho uca ushiramwo iyindi mot de passe, aho uca ushiramwo hariho code de reference nza kubaha muzoca mushiramwo. Hama uca ufyonda aha anye, uhejeje kubishiramwo uca ufyonda aha kuri sign up. Umaze gufyonda aha uca ushikira aha anye guys. Mugabo mu gihe muzoba mwamaze kugira amakonti muzofyonda aha hari have account login, niho uzofyonda uca winjira indani. Umaze kwinjira indani ufata aha guys, aha hambere urabona ko uca wongera ugashiramwo ya email yawe, hama aha kabiri ugaca wongera ugashiramwo ya mot de passe nyene. Umaze kubishiramwo uca winjira, uca ukosha ahari remember me, ugaca uhakoshako ugaca ufyonda login kugira ushike indani guys. Urabona ushitse indani, hariho ibintu vyinshi. Urabona umaze gushika indani nta bindi vyinshi. Aho urabona ko maze kumininga, natanguye uno munsi mu mwanya, urabona izo ngeze aho kwijije 250 uca urotira. Uca ufyonda hanye hazoba hari start to mining, uca utangura kumininga. Bica biguma vyiharura, nyuma y'iminota y'isaha canke nyuma y'umwanya mutonyi uca ugaruka kuraba vyahagaze, ugasubira ukahafyonda. Aha biguma vyiharura vyiharura, hama niwakwiza 250 uzoca ukora withdraw. Withdraw nayo ntigoye, urabona ko ngaha hanye hariho wallet, uyifyonzemwo baca bakwereka ingene ushobora kurotira. Okay, uno munsi nagomba kubereka ingene twiyandikisha guys. Rero mwiyandikishe muce amahera, muce amahera, aya matroni arazimvye gose kandi urabona ko urotira mu matroni. Mugire hakiri kare. Batarabivamwo ngo bahindure, baduhindurire tuzoze twinjira ku mahera. Sawa.